Sama dah kengkai. Ya. Meunyoe hana sipeuet-sipeuet, alam nyoe hana jiteupeue. Maka kengkai cuma beutong-beutong. Ya, buat peugah bak geuligong hana jiteupeue. Kalau dia ada kita rumah kali ni, dia Bapak Nusé itu mana kami rumah. Jadi balik belah dua. Gakée di dalam jih. Lam pupo ma kon meudat. Ai tak, boh yah lam pupo ma meudat laju. Ha, meunan lah. Pajan lé Islam lom. Beutôi lah tsunami ya, beutôi banyak baru ke Islam. Nah, lepas dalam kira bandum. Ya, dalam kira orang. Titik-titik di nan, eh. Sama ma, berusaha pun je biu. Bapak jual ke dalam kira. Meunan, eh. Itulah. Dalam je. Perempuan tu kan, betul. Itu amanah Muhammad. Tuhan Muhammad, cok tanyong. Kudu Muhammad sini. Jadi, gunong kaleng paling oke watèe seumayang. Sayyidina, oh, bukan. Sayyidina Umar. Ah, bukan Sayyidina Muhammad. Oh, sebab apa? Ah, batang. Meunyoe utung atas, sekarang ni bak peugah buku tiga. Ah, ya, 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 ya. Ya. Sampai mana dah kau dulu? Ah, ya. Anak tak tahu kata ini, yo. Dia kata buku rumah, ke yang dah peugah, ya. Kata Yahudi yang dah bawa dunia, kan, sudah mau, Yahudi, kata. Ladôm mai teungku tabihan manok, watèe geutuboh geuteupih raya. Ladôm mai teungku tabihan sini, meuboh meuribèe meutoke hana. Ladôm beureukuran tiun, tadawa lôn tinja-tinja. Kitab Tuhfah hana geupeugah keu lagèe gata. Kamu tega. Yahudi, Yahudi, pemuda Yahudi, buang. Jadi, manok bari tuboh rumah dia. Saya tolong, tolong, tolong. Nah, jadi udah bilang, kamu dusta Muhammad. Ya. Lalu, ya, manok di tuboh tu, kan. Ini ada biasa ni, buang. Ada kamu. Ada kacau Islam kat lawan Islam. Yang tengah pun berat. Oh, buah. Buah, buah, buah tadi. Oh, ma kata kuma. Jadi, dah ada. Wih, boleh. Boleh.